Kampi aallartittussaassaaq qulinut siulleq. Hallo, tikilluarit. Qujanaq. Imminut ilisaritereerama illit ilisaritilaaginnassaatit. Saaput tusaanngitsoorsimagakkit. Ajunngilaq. Uanga Nuumminngaanneerpunga. Beate Kreutzmannimik ateqarpunga, ulluinnarneruupi. Kangaamiuni inunngorpunga. Kingoqqisuuvunga. Volleyballertarnikuuvunga. Dommerkursuseqqammerpugut. Illit paasisaqarfiginikuuigit uku TVK-miut qanga sungiusarlutik aallartissimanersut? Aperiartorpakka oqaloqatigilaaminerlugit. Sungiusaasuat kanna aappalaartumik atorunarpoq. Decembarimi aallartisarsimapput, taava juullip kingorna januaariminngaanniit pimoorussinerullutik ingerlalersimapput. Naluara paasinnginnakkit katersoruminaassimanersut immaqaluunniit. Aap, torrak. Tassa taanna Tunumiut sungiusaasut una aappaluttumik atugalik aperinikuuarput GM-ip ingerlanerani aallakaatitseqataarusunnersoq oqalutsitut. Tassa qujanartumik piumanikuuvoq. Taava Tunumiuni oqaluttoqalaarumaarpugut aamma GM-ip ingerlanerani. Tassa aallakaatitsinerit ingerlasussaapput imatut tulleriiaartussaarpasipput angutit arnanilu paarlakaallugit KNR-ikkut aallakaatitsisoqartassaaq. Taava aamma paasitippaatigut YouTubekkut takuneqarsinnaasoq kampi aappaa arnat massakkut unammilersut. Kisianni tassani oqaluttoqarnani ingerlarujuussaaq nammineq YouTubekkut taanna isiginnaarneqarsinnaavoq. KVK-mut Facebookikkut, KVK-kkut aatsaat aamma. Tassa Facebook-sidani KVK-mi takuneqarsinnaarpasippoq. Kisianni aamma YouTubekkut immaqa ujarluuna naneqarsinnaavoq. Tamatigut taamaassaaq. Aallakaatitsinerit tamaasa KNR-ikkut aallakaasinngisaq YouTubekkut takuneqarsinnaajussaaq. GM-ip ingerlanerani. Soorlu eqqaareernittut ukioq manna dommerit nutaarpassuupput. Dommerkursusitisoqarnikuugatta Qallunaat Nunaanninngaanniit tikisitamik. Taava ukioq manna dommerit nutaat aatsaat misiliisussallu arlaqaramik ukunani kampini siullerni atorneqallattaassapput apeqqutaanani angutini arnaniluunniit akuleruttumik ingerlassapput. Ingerlalluaqqunaqaat. Ila. Pissanganarunartorujussuuvoq aqutsisussanngorluni kampimi. Ilisaritereerpigit dommeriusussat? Naamik. Angutini. Ilisaritissavakka. Første dommeriussaaq Susanne Kleist. Taava taanna Narsami najugaqarpoq, ukiorpassuarni volleyballittartuusimavoq. Taava anden dommeriussaaq Miinannguaq Petrussen. Ja. Taanna Kangaamiuninngaanneerpoq. Volleyballilluttaartarnikuuvoq aamma. Aap. Naluara massakkut qanoq ingerlanersoq. Aatsaat misiliilerpoq taanna. Qujanartumik GM aallartinngilaataani angutini sungiusaartuni misiliinikuupput. Ajorunnanngitsoq. Isiginnaarluarnissassinnik kissaappassi. Kampit aallartilerput. GSS Nuumminngaanniit unammissavaat TVK Tasiilaminngaanniit angutit. Naluara arlaata maluginiarsimanera una paanini allanngortitsilaarnikuuvugut. Una Ilulissat Halliani Maniitsullu timersortarfiani volleyballitertoqartillugu allannguutaagajuttarami isiginnaartarfimmut qaninnermi una qernertutitarneq takusinnaasarsi. Tamaat taamaalinikuuarput. Siullertut taanna kisimi allanngortissutaasarnikuuvoq ukiorparpassuarni. Aatsaat misilinneqarpoq. Paani illuttut taamatut assigiimmik qernertunik taperlugit killissarititaalluni saaverfissaminngaanniit taanna allannguutaanikuuvoq ukiormanna. Taamaasilluni illuviimmik periarfissaqarluni. Aappaa mikinerunani aappaa mikinerunani. Suu, taama kursusertitsisutta kissaatigigamiuk ilaa. Suu. Paani tamarmik assigeeqqissaassasoq illuanni unammiffik una ataaseq. Inatsisini allanngortoqalaarnikuuvoq. Unamminermi inatsisi. Immaqa taakku kingusinnerusukkut arlaatigut tikinneqallattaarumaarput. Massakkut tassa angutini aallartittut. Immaqa oqaluttuarilaarniakkit Piaati. Massakkut GSS 2-0-imik siuarpoq. Unammineq siulleq pissanganaqqaartarami ilimanarpoq aamma qanorluunniit misilittagartutigigaluarunik pissangalaassasoq. Aamma nalunaqqaartarnermik halli sungiusimanagu qulliit. Suna tamarmi allaasarami, qulliit qaamassusaat. Malunnartorujussuusarpoq unammeqataasuulluni. Pulaniaqqaarnarpoq paani ilinniaqqaalaarlugu. Taamaammat ilimanarpoq kampit tulleriiaaleqaluttuinnarnerani. Aamma unammineq allanngoriartorumaarpoq. Aa, immaqa ilisarineqarsinnaalluassapput aamma unammisut. Aa. GSS-iminngaanniit arlaqarput ukiorpassuarni takusareersimasagut ukiorparpassuarni volleyballtersimasut. Uku TVK-kkut ilisarnartoqalaarput aamma kisianni nutaaqarluarpasipput. Nutaaqarpaat, aa. Aamma ukiut qassit peqataanngillat. Suu. Peqataanngereerlutik. Uteqqippoq qujanartumik. Arnartaqaratik kisianni. Immaqa arsartui ilisaritinnikuunnginnatsigit ilisaritilaassavagut. Ukua papiaratikka malillugit immaqa atii taagunnassaqakka. Piati. Aap. Nummer 6, Josva Jørgensen. Nummer 5, Sulu Josvasen. Nummer 2, Julian Papi Kofod. Nummer 10, Nuka Amaktaneq. Nummer 14, Mutti Poulsen. Nummer 7, Imakka Singertaat. Nummer 8, Akkajuk Mathæussen. Nummer 9, Aqqalu Pivat. Nummer 1, Julian Napaatooq. 3, Anders Kuitsi. Taava GSS-ip arsartorivai. Nummer 1, Daniel Lyberth. Nummer 2, Nathan Malik Lyberth. Nummer 3, Tony Fisker. Nummer 4, Pilutaq Lundblad. Nummer 5, Ujarak Rosing Petersen. Nummer 6, Claus Egede. Nummer 7, Michael Lantz. Nummer 8, Angunnguaq Piki. Nummer 9, Nukappi Fontain. Uani allaqqarussumiusaasuusoq aamma. Nummer 10, Michael Lennert. Nummer 11, Kasper Thorleifsen. Nummer 12, Sulunnguaq Ilinngivakkaaq. Nummer 13, Karl Ole Petrussen. Holdlederiullunilu Frederik Amundsen. Maluginiarneqarsinnaavoq unammisut ukua tamarmik liberoqarput. Arsartut ataaseq allaanerulaartumik trøjeqarluni. Tujuluaraqarluni. Liberollu taakkuupput tunuani kisimi atorneqarsinnaasut. Saavaneeqqusaanngillat. 3 meterip iluaninngaanniit saassussisumut tunniusseqqusaanngillat. Kisianni tunuaninngaanniit tunniussisinnaatilaallutik. Inatsisit arlaqarput liberop iluani, liberussagaanni qanoruna inatsiseqarpoq. Taava uani takusinnaasassinni baanip silataata-tungaani titarnerit tallimat. Tassa taassuma iluani saavertarfiup tungaanut taassuma iluani libero paarlaasinnaatitaavoq. Kisianni taassuma saap tungaani netsip tungaanut tassani paarlaaneq ajorput, taamaallaat arsartut nalinginnaasut paarlaaleraangata taanna atorneqartarluni. Tasiilarmiuni libero aperigakku nukarlersaarpaseriarmat qassinik ukioqarnersoq. 16-inik ukioqarnerarpoq. Liberovoq massakkut. Torrak. Aallaqqaammut nalorsarnalaarpoq qanoq oqalussalerluni, immaqa kissaleriarutta oqaluunnaavilertussaassaagut. Nipangeqalaartarluta. Suu. Tassa GSS-imi saavilersoq Luppi Fontain, sungiusaasuutigaluni arsartoq. Ukiorparparpassuarnik volleyballittarpoq. GSS aqqaneq-marloraarpoq, TVK arfinileqarpasippoq. Naluara isiginnaartut ilaasa nalunnginnaraat tassami. Paaneq una tungujortoq atorneqarpoq. Nitsi ataani aamma tungujortoq, taava nitsini 3 meterimut tungujortoq aamma titarneq. Taanna volleyballbaani atorneqarpoq. Uggornanaarpaat. Qujanartumik angallaffigut kinguaattoorfeqarunanngillat. Suu. Ukiut ilaanni Tasiilarmiut kinguaattoorpallaalertoortaramik. Suu. Qujanartumik massakkut tikiffissamikkut tikipput. Ukiumut soorlu GM-erfiusumi ukiumi tassani aalajangerneqartarpoq ataatsimeernermi, aappaagumut sumi GM-ertoqarnissaa. Immaqa taanna misilittagaqarfigilluarpat illit. Aappaagu Nuummiissaneqarpaat. Taava ippassaq malinnaaffeqarnikuunnginnama, pinngitsooratik aamma toqqarsimassavaat aappaaguagu sumiissanersut. Ukiut marluk pigisalernikuugamikkit. Siumut aalajangereerlugu. Suu. Taanna immaqa kingusinnerusukkut ersarissaatigiinnarumaarpara. Qinnuteqartussat. Imaluunniit piumasoqavinngippat taava qinnuteqassagunarsipput kingusinnerusukkut. Ukunani GSS angutitai eqqarsaatigigutsigit massakkut baanimi isersimasut. Immaqa tamarmik nunanut allanut unammisartutut toqqagaanikuupput. Aap, misilittagaqarlutik. Suu, misilittagaqarlutillu. Uku imminnut nalunngilluarput. Taakkua sungiusartarnerat qanga aallartissimanersoq illit nalunngiliuk? Ilai aalaakkaasut, ilai qanittumi taamatut. Tusaamavakka. Tassa una takusinnaasasitut immaqa ersinngilaq immaqa TV-kkut aallakaatitsinermi. Kisianni soorlu arsaq qilaaq attoruniuk, modtagningерtut aatsaannguaq takusassinneq qilaaq attoramiuk, anisutut naleqartarpoq, attoqqusaanngilarput qilaaq. Taava anisutut nalilerpaat dommerit. Ukua nuanneq TV-kkut aamma isigilerlugit misilittagartoorsuunngikkaluarlutik unammilluarnera nuanneq. Suu. Imminnut ikioqatigiilluarsinnaarpasittoq malinnaaffigisallugit pissanganaq. Ilimanarpoq aamma sungiusarnermi taakkuinnaajuarsimassallutik aatsaat allaanerumaanut naapitsisut. Suu, suu. Taamaakkami unammineq siulleq sungiusaqatigiinnertut immaqa aamma taaneqapajaarsinnaavoq taakkununnga. Suu, suu. Imminut ilinnialaarluni. Suu. 20-9 GSS-imut. Qanoq pisoqartarpa Kalaallit Nunaanni volleyballtertartut Kattuffianni, qanoq akulikitsigisumik ataatsimeersuartoqartarpa imaluunniit siulittaasoq qanoq ingerlasarpat, qanoq qanoruna suliariuseqarpat? Ataatsimeersuarnerni immikkut tunuartoqarnianngippat soorlu ukiukkaartarput. Siulittaasoq, aningaaserisoq. Ilaasortarlu. Taakku. Allatsit. Aap. Atamakku. Taava ukiut alla soorlu. Nå, taava, uku marluk, aap, ataatsikkut nikittoqannginniassammat. Taamatut agguaasallugit. Aap, aap, agguatarlugit. Taava ukiut, kisianni alla, ukiut manna takusinnaasakka najoqqutaralugit arlariit allanngortut. Aap. GM-i aallartinngilernerani pigajuttarpaa taanna imaluunniit? Aap, tassa periarfissaq apeqqutaarpasittarput, ilaanni unammineq aallartereersoq unnukkoortoqarsinnaavoq, kisianni ukioq manna ippassaq suli unammineq aallartinngitsoq ataatsimeersuarput. Tassa massakkut takusinnaavara 24-10 GSS-imut, arsaq una ajugaagunikku tassa sætsit ajugaassavaat. Sætsit pitsaanerit pingasut ingerlanneqassapput. Imatut paasineqarsinnaavoq aamma soorlu siullertut 3-0-erlutik sætsini ajugaappata taava unammineq naammassissaaq. Taava 1-1-erpata, 2-1-erpata, 3-1-erpata aatsaat aamma naammassissalluni. Aap. Kisianni 2-2-ersimappata sætsini taava femte sætsertoqartarpoq. Tassa annerpaamik femte sætsi anguneqartarpoq. Taanna femte sætsernermi 25-moornani 15-imut ingerlasarpoq. Kisianni taava 15-14-ersimagunik målinik marlunnik ajugaasariaqarpoq. Soorlu 16-14, taamatut. Massakkut GSS første sæt ajugaavaat 25-10. Kampi qulinut aallartissimaguni 15 minut. Suu. Iluani sætsi siulleq sivisussuseqarpoq. Ja, uani takusinnaavarput GSS-ip sungiusaasua nummer 9, Nukappi Fontain. Inatsiseqartarnikuugami arsartut qanoq amerlatigisut ilaasinnaanerani. Massakkut allanngortoqalaarsimarpasippoq unamminerni soorlu liberot marluk nassarneqarsinnaapput arsartut 12 saniatigut libero marluk. Taava imatut paasineqarsinnaalluni katillugit 14-it ilaasinnaasut. Taanna imaannikuugaluarpoq, unammisut 12-uugajuttarput ilaasinnaasut. Taava massakkut libero saniatigut marlunnik ilasinnaanngunnikuusimapput. Pissanganarpoq aamma arnani aallakaatitsilaarnissaq uunga illuatungaanut qiviallattaarluni. Aamma nuannerpasipput. GSS 1 arnat, GSS 2-lu imminnut unammisut. Sekretæreqartarpoq aamma Nerlavik, takusinnaasassi ikani, aana dommeritut tunuatungaani sekretærisoqartarpoq. Allattuisoqarpoq. Taava ukioq manna maani Ilulissaniinnissatsinni, Ilulissani ingerlanneqarnerani, meeqqanik ikiorteqarpugut. Taakku normulersuisussatut atorneqarput. Uku allattuinerit, taakku inersimasut tassami misilittagallit ingerlappaat allattuassaqangaatsiartarami. Taava assut nuannerpoq meeqqat piumallutik normunik ikiuukkusuttut. Aap. Aamma nuannertarnermik takullugu unammineq naappat ikiuut tassami dommeri, aana dommeri, sekretæri, normunillu ingerlatsisoq pinngitsooratik atsiortussaagamik kampi naappat, sungiusaasut anførerillu tamarmik atsioreersimaleriarpata. Nuannertartorujussuuvoq takullugu meeqqat tanngassimaarsuataarlutik atsiorsimallutik. Aap. Ingerlasut. Soorlu pissanganarpoq qanoq nammineq oqaasertalissaneraat meeqqat. Qamani makku ikiuut. Kaangimi tusaavara, kids volleytitsisartut sungiusartakkatik apersoraat piumanersut. Aa, nuann. Taava piumasut immaqa tulleriiaallugit aamma namminneq aaqqissuussimassavaat. Suu, torrak. Nuanneq. Taava ippassaq ataatsimeersuartoqarnerani siulittaasunngorpoq Nukannguaq Ostermann. Siulittaasup tullia ukiorpassuit siulittaasuusarsimasoq Aalipaaraq Kreutzmann. Taava allatsi ukiorpassuit aamma allatsiusoq Pernille Rosing Olsen ingerlaqqippoq. Aningaaserisoq aamma ingerlaqqigunarpoq Anne Maria Kreutzmann. Suu, tassa ingerlaqqippalupput aamma. Aap, taava siulersuisunut ilaasortanngorpoq alutornartumik KTV-minngaanniit Barnabas Kreutzmann. Ja, torrak. Pilluaritsi. Suu, tamassi. Sulilluarnissaanik kissaappagut. Suu. Takusinnaasatsitut anisat aallartereerpoq. Massakkut GSS aallartitsisussanngorluni. 1-0-imik siuaqqavoq. Paarlaasimapput arsaattunik. Aap, inuttai allanngorsimapput. Nummer 11, Kasper Thorleifsen, isersimavoq, aamma nummer 7, Lance, Lansimik taasaratsigu. Aap. Michael Lance, aamma isersimavoq. Kantitik tamarmik taarsersimavaat. Centerit ukua atukkatik atuinnarpasippaat. Kompitut. Nå, Kompitut Lance isersimavoq. Nukappi anigallarluni. Aap. Kompimik taasara tassaavoq imaattoq. Kivitsisartup akiata tungaanut inissisimasoq. Kivitsisartup. Kivitsisartup qanoruna. Qanoq nassuiassanerpoq. Tunioraasut immaqa. Aa. Ilaasa systemi assigiinngitsut atortaramikkit kivitsisarlutik marlunngorlugit. Aap. Taava taamatut kompi atorneqariuttarpoq ilaanni. Apeqqutaavoq immaqa kikkut qanorlu taktikkimik allanngueriaatsit malillugit. Kisianni tassa sungiusaasut anigallarsimavoq Lance, Michael Lance iserluni. TV-kkormiuni iluatsitsillattaalersut massakkut normu 6 Nasalik. Aap. Taanna misilittagartulaarpoq. Suu. Ilaminut massakkut naleqqiullugu. Aamma Nuummi ila PVN-imi ilaasarnikuuvoq. Aap. Suu. Ilisarisaqarpiarvinngilanga una normu 1 kivitsisartua soorlu aamma takunikuullugu. Immaqa aamma PVN-imiilaarnikuuaa imaluunniit TVK-minngaanneersunik. Nuanneq nutaanik takulluni, nutaaqqissuupput. Torrak suliniartoqaqqilersimasoq. Neriuppugut arnartai aamma. Takkukkumaartut. Suu. Peqarpoq, peqaaluppoq aamma Tunumi massakkut najugalinni nalunngisatsinni. Qaa. Ii, aallartinniaritsi. Aap. Massakkut ilaatigut aamma periarfissaagami soorlu Maniitsumiikkuni immikkut qinnuteqaatigineqarsinnaalluni. Soorlu Aasiaat volleymut ilaalluni. Aap. Taamatut. Klubbinut allanut ilaasinnaaneq. Aap. Kisianni ila inatsiseqarpoq ullut qassit taava taakaniissimanissaanik, suu. Taava kisianni immikkut qinnuteqaatigineqarsinnaagami. Allakkatigut. Klubbi nammineerluni qinnuteqassaaq. Aap. KVK-mi. Aap. Torrak taanna periarfissaq. Atorluaraanni immaqa tamakku allat malillugit sineriamminngaanneersoqqartalersinnaassaagut. Suu. Naa, tassa tappinnga paani aappaani pukkinnerugami qilaaq. Taamaakkami ilaatigut attukulasoortarpaa saassussinermi tigusaq. Suu. Qummoorpallaartorlu. Suu, pukkinnermi. Suu. Ukioq manna taanna dommerinik kursusertitsisut aalajangiussaq aamma isumaa qanoruna eqqarsaatigilerlugu paani taanna qernertut titartugarput. Aap. Aappaatigut ila pukkinneranut aamma iluaqutaasinnaagami. Kisianni atorpianngikkaanni immaqaana iluamik paasinngitsoorsimagaat. Sungaartut tutinaveersaarpasikkamikku ilaasa. Aap. Taakanngaanniit. Immaqami sungiutissavaat aamma aatsaat misilikkatsigu. Taannalu, aap, ileqqutoqaq immaqa ila pigereeratsigu amerlasuut timimi sungiusimasaq taanna. Sungiusaraangamillu immaqa, suu, taamaattoqaratik taanna. Suu. Titarneq ungasinni atortarsimassagamik. Suu, kisianni tassa paasitinneqallattaartussaapput. Immaqa unamminerit ingerlaneranni sungiukkaluttuinnassavaat. Suu. Tutinaveersaarpasikkamikku ingammik taakani aallartitsilersut nalaani. Qernertoq killerintinneqaraluarpoq aallartitsilernerani. 7-6 GSS-imut. Massakkut aallartitsivoq Pilutaq. Massakkut naligiipajaarnerujussuupput. Suu. Aamma immaqa sungiussiimineroriaramik. Suu, assaappoq. TVK-miut aamma qimmannerugamik. Suu. Anaasupajua. Blokeri marluk saneqqullugit. Immaqa paani sungiutiteraat. Una soorlu annerpasittoq. Torrak. Torrak. Suu. Unaana sungiusimanagu misigitsooqattaarlunga usi fjernsyneqarpugut. Suu. Saatsinni. Torrak. Ja, ajoratik kivitsisartortik anaasitippaat. Pikungaana nuuttattaaraa taavalu maanga atsinnerulaartumut immiussissutaat. Suu. Ui. Ja. Utertinnerani takusinnaavarput Hæveri kivitsisarlu illuinnarminik tunniukkaa. Suu. Una aamma inuusuppasi. Nuanneq. Suu. Inuusuttunik. Una aallartitsinni springservimik taaneqartarpoq. Tassani malunnarpoq atorluaraa titarneq qernertoq. Sungaartoq qaangerlugu. Massakkut 9-8 GSS-imut. Angunnguaq Piki. Nitsi immaqa portussusaa aamma paasissutilaarsinnaavara. Angutit nitsiisa portussusaa. Aamma nitsiisa portussusaa. 2,43 angutini. Taamaappa aamma. Arnani 2,24. Imatut uuttorneqartarput paani, nitsi sinaaniittut antenni takusinnaasasi. Taakani portunerulaartarpoq. 2 centimeter missigigajuppaat. Taava qeqqaniittoq paanip nitsip qeqqani. Taanna tassa 2,43-usussaavoq. Paanip qeqqani. Aap. Taava nitsip eqqaani portunerulaarajuttarpoq. Taamatut uuttorneqartarpoq. Nuanneq malunnartumik arsaq ingerlanerulertikkaat. Suu, suu. Ai. Ai, uggornanarpat. 12-9 GSS-imut. Taava nuanneq takullugu TV pikkorik. Aap. Ja. Akeqqamitut angisoorujussuunngikkaluarlutik. Suu. Piginnaasaqaqaat. Suu. Ai. Qularnanngitsumik sungiusarsimasartik torrallappaat TV-kormiut. Aamma qiimmaallaatigissavaat. Tassa pingaaruteqarnerpaarpaat ilaat modtagning. Ja. Siulleq pitsaasumik tunniukkaanni. Saassusseriuseq aamma allarujussuaq pitsaasut qanoruna. Pitsaasumik naaneqarajuttarami. Ja. Torrallassuataarpaat. GSS 13-eraarluni siuaqqavoq. TVK quleraartoq. Ui. 14-10. GSS-imut saavilerpoq Michael Lennert. 3 meterimik anaasilluni blokke attulaarlugu touch outertillugu taamaasillutik pointinnapput. 11-14. TVK. Akiulluartorujussuupput. Suu. Aallartitsilerpoq Kasper Thorleifsen. 15-11 GSS-imut. Taanna TVK-miut ima kivitsisartuat pikkoriffigeqqasivippaa. Illuinnarmi aamma tunniussinissamik. 12-16. TVK aallartitsilerpoq. Nummer 5, Suulut Josefsen. Anaanera torrak inississuaavillugu inoqanngitsoq. Pilutaq Lundblad. 17-12. GSS-imut. Uani takusinnaasassitut ingerlaannavissua illuatungaanneerpaa. Volleyballimik annerpaamik pingasoriaammik toqqusaavoq. Kisianni arsaq illuanoorsimappat illuaqaangersimappagu arsaq ingerlaannaq taamatut saassussisoqarsinnaavoq aatsaannguaq takusassitut. Kisianni arsaq suli illuanngippat nitseqaannginngippagu taamatut iliorpat taaneqartarpoq override. Tassami. Taava akeraasa arsartiussavaat. Volleyballimik ammaanersiortarneq tamatigut unammisoqareeraangat ammaanersiorneq kingulliulaaminertarami. Ullumi sisamat qeqqa ammaanersiorneq ingerlanneqassaaq. Unamminerit arnani angutinilu pingasut pereerpata. Angutini ulloqeqqanut tulliutissamaarput KTVI aamma I-69. Taakkua KVK Facebookimi YouTubekkut malinnaaffigineqarsinnaapput. Taava arnani I-69 aamma KTVI tullinnguuttussaapput. Taakku ugguuna TV-kkut toqqaannartumik aamma isiginnaarneqarsinnaapput. Pissanganaq. Unammingaatsiarnissaat aamma ilimagisinnaavagut. Suu. Angutini klubbit arfinillit peqataapput. Immaqa taakulaartuugukkit suminngaanniit, suminngaanniit. TVK Tasiilaminngaanneersoq. Taava GSS Nuumminngaanneersoq. Sut KTVI Kangaamiuninngaanniit. I-69 Ilulissaninngaanniit. Aasiaat Volley Aasianninngaanniit. AVS Sisimiuninngaanniit. AVR-miut maqaasinarput angutini. Suu, assut. Takusinnaasatigut peqataanngillat ukioq manna. Ukiorpassuarnilu unammersuarnerni angusarissaartartut. Suu. Ilagimmatik assut initussappat. Kisianni nuanneq kingumut holdit taama amerlatigisut. Aap. Ukiuni kingullerni taama amerlatiginnginnamik. Nuanneq taama amerlatigisut ilaa peqataatinneqartut. Aap. Qanorli sineriaqartalerutta immaqa. Ilumut. Ei. Qaa volleyballitaligaaniaritsi. Aap. Soorlumi Aasiaat Volley naammaatissaminnik aamma qinnuteqarsimagunartut. Suu, suu. Pissanganassapput unammilerpata suminngaanniit aamma tikikaasimassanersut. Aa, tassa Aasiammiut arsaattut ilaa oqaluutilaarakku volleyballiteqataasussat ilaa oqarpoq. Naammassimagaluarput siullermik. Taava amigalersimariaramik AVR-miunik marlunnik. Aap. Ilalersimagamik. Taava naammaleqqillutik. Taava qinnuteqaqqissimapput allanik maanngaanniit illoqarfimminngaanneersunik ilaatitserusullutik. Qujanartumik akuerisaasimapput. Aap. Peqataasinnaallutik taamaasillutik. Aatsaaginnaq patillualaavippaa. Suu. Assertikkaluarpoq kisianni qilaammut. Niaqummillugu qilaammut. Uani aamma erserpoq. Anaagamiuk Antine eqqorlugu. Antine eqqoqqusaannginnami anisutut nalilerneqartarpoq taanna. Aap. Taava arnaninngaanniit peqataapput GSS holdit marluk peqataatippai. Nuumminngaanniit taava I-69 Ilulissat, KTVI Kangaamiut, AVI Maniitsuminngaanniit, Aasiaat Volley, aamma taakku holdit arfiniliullutik peqataassasut. Ii, nuann. Qanga kingullermita Aasianni arnartaqarpoq. Taanna pissanganaq paasiniaffigilaarnissaa. Ilaa. Massakkut 24-18 GSS-imut. Una pointi iluatsikkunikku tassa første, anden sætti aamma ajugaassavaat, ajugaavaat 2-0. Sætsinik 2-0 GSS-imut. Sætsi tullia ajugaassagunikku tassa ajugaassapput 3-0. Ilumut. Pissanganaq, eqqaasatit Aasiammiornartai. Suu. Unammeqataanersoq takunissai. Imatut aamma periarfissinneqarpugut, atorluarusunnarpoq. Arsaattunninngaanniit imaluunniit unammiuninngaanniit ilaanni pulaartoqalaarnissatsinnik. Neriuppugut piumasoqarumaartoq taamaasilluta aamma paasissutissat arlaannik apeqquteqarluta paasisassarsiorfigisinnaallugit. Assut torrappoq taanna periarfissaq. Neriuppunga iluatsitsilaarumaartugut taamaasilluta illoqarfinni klubbini assigiinngitsuni paasisassarsiulaarluta. GSS-ermiut amerlanerugamik ilimanarpoq aamma allanik misileeqqilaarnissaat. Suu. Erniinnaq sætsimik nutaamik. Suu. Aamma taama ila kampi siulleq misiliititsilaarluni aamma iluartarnermik. Allaanerusarnermik. Aamma nateq. Pujaassusaa, titarnerpassuit, portussusaa, qulleq. Tamavimmik isumaqartaramik volleyballerluni. Aamma kivitsisuulluni. Pissanganarpoq, ilimanarpoq, misilittaatissagaat aamma ilatikallu. Imatut sætsi naagaangat 3 minutsit iluanni periarfissinneqartarput oqaluunnissaminnik. Taava massakkut aamma Kalaallit Nunaanni atorpiarnikuunngisarput. 2 minutsit 30 sekundilu ingerlareerpata siggareertussaavoq anden dommer. Taava første dommer tassa aallartissavaa 3 minutsit tassa killippagu taava unammineq aallarteqqissaaq. Siullermik uagut maani Kalaallit Nunaanni 3 minutsertoq aatsaat pisaratta. Taava 3 minutseqqissaaq qaangiutereersoq aatsaat aallartissillugu. Sunaaffa 3 minutsip iluani aallartittariaqarpoq. Taanna sætsi nutaaq aallartinnerani. Taava 2 minutsit 30 sekundillu qaangiuppata anden dommeri siggaruni. 3 minutsit nallerpat taava første dommer kampi aallartissavaa. Assut iluarpoq taamatut Qallunaat Nunaanninngaanniit misilittagartoorujussuarmik tikittoqarluni kursusertitsisuni. Uagut kalaallit ima qanoq taasarpaa, fleksibiliusarnermik. Unammisunullu tassami allan qanoruna. Inatsisit immaqa maleqqeqqeqqissaarnagit pisarsimanerput erserpoq. Taamatut iluarpoq misilittagartuumik tikisitsinerat aamma paasisarpassuaqarnarpoq. Uagut taakku periutsit atornerulertariaqarpasippagut ukiuni tulliuttuni. Taannalu ukioq mannaminngaanniit aallartippoq. Aqutsisorivarput. Taanna dommeri kursusertitsisoq Hans Ole Nielsen. Assut nuannerpoq. Suu. Massakkut sætsi pingajuat aallartippoq. Aallartitsisuullutik GSS Nuumminngaanneersut. 3 metereraluarpoq GSS-iminngaanniit Kilaas. Niitsi eqquinnarlugit. Una angissusaa aamma qanoruna. Nummer 8 TVK-minngaanniit. Takilaariarami qanoruna. Siunissaqarpasik tassami. Joo. Ukua soorunami aamma mikinerugalugu una angissusaa Asseeriarnermi ilaa isumaqartarnermi. Aap. Pissanganaq unammisaqattaarnerup ingerlanerani malinnaaffiginissaa. Landstrænererpaajoqartarpoq. Taakkua tikittussaassapput ullumikkut arnani landstræneri Peter. Ilaa Petermik ateqarpoq. Taamaagunaq. Taava angutini landstræneri Flemming tikissapput. Taavalu landsholdini fyseqartaramik aamma fyseq ilaalluni aamma tikittarpoq. Taanna unammisut aamma atortuassagunarsivaat arlaatigut pisoqassagaluarpoq. Taakku ullumikkut aatsaat tikittussaagamik. Qallunaat Nunaanninngaanneersut tamarmik. Paarlaaneq suli atorneqanngilaq. Suu. Tassami unamminerup ingerlanerani. Suu. Tassami ila unammineq iluani. Aap. Suu. Uku paarlaataqattaartut eqqaassanngikkaanni forsvarspositionimi. Suu. Kalaallisut qanoq. Nej. Paanimi illersuisut. Imaluunniit katersi qanoq taasarnerpaat. Aap. Toqqaannaavillutik taakku paarlaassinnaagamik tunuani. Suu. Kisianni kisianni tassa taanna saavani, aap, ja, paarlaateqqusaanngillat. Suu. Aakakku. Libero kisimi. Aap, arsartoq. 20-kkoormi. Suu. Paarlaat. Qanormaa taasarpaa forsvar? Aamma taanna ila eqqartorlatsiarpoq dommerkursusertissutta paarlaaneq qanoq ingerlanissaa. Aap. Imatut ingerlariuseqarniarpasippoq sukkasoorujussuarmik paarlaaneq ingerlasalernikuuvoq. Unitsitsivallaartoqarani kampimi. Aap. Piareersimaqqissaassasoq. Suu. Kisianni tassa liberoq qanorluunniit taakkua piffissami kinguarsartitsinngikkuni tassa paarlaattarput tassa. Suu. Tunuaniittut taanna malillugu. Kisianni, ui. Kisianni kinguarsaanertut nalilerneqarsinnaavoq dommeri siggareerluni taamatut paarlaalerpata. Tamakku aamma sammineqangaatsiarput ukioq manna dommerkursusimi. Aap. Eqqartorneqangaatsiarlutik. Nunatsinni takussaarpiartannginnami, sungaartulersittut, aappaluttulersittut. Kisianni tamakku ukioq manna eqqartorneqangaatsiarput taktikkimik tassami. Immaqa atornagit. Kinguarsaanerit sukkanerusumik iliuuseqarfigineqartartussaarpasipput. Aap. Ukioq manna. Uani GSS salloqittaallutik saassussipput. Oj. Aamma. Mikael pakasaasutut taasinnaavarput. Tassami salloqittarlu, qanoq taasarpa. Pakasaalluni. Tassa Mikael misilittagartoorujussuugami. Taava aamma misilittagartusiartornermi overblik, qallunaatut taama taasarpaat, overblikkeqartorujussuusaramik misilittagartuut. Takusinnaavaa arsaq siulernerani, una inoqanngilaq tassunga-alaaginnarlara. Aap. Iluatsillugulu. Pakasaavoq. Aamma taava. Inatsiseerarpassuaqarami volleyballimmi. Immaqa tamakku kingusinnerusukkut eqqartullattaarneqalerumaarput. Aatsaat misiliigatta oqalunniarneq nalorsarnalaaq. Kisianni nuanneq. Aap. 9-7 GSS-imut, aallartitsisuussaaq Claus Egede. unitsinneqarpoq. Arsaq arnat unammisut arsaat baanimukarmat. Sukkanerpaamik arsarneq unitsinneqartarpoq, taamatut takusinnaagaanni arsaq tassami baanimut pulaajartortoq ajoqusertoqannginnissaaguniarlugu. Taava pointimik naleqanngilaq, aallarteqqissaaq. Omboldimik taaneqartarpoq. Omserv. Assaagujaraa assersuisartupajugami. Ilaasa taasarpaat ilaanni The Wall, matorsuaq. Ilaatigut tassa. Taakku saavani angisuut iluatseqattaaginnaliivittoortaramikku akeqqatik taama qimalertortarpaat. Iluatsitseqattaaleraangami. Aammalu angigamik. Time outi naluara aamma suli. Naamik, takussaanngilaq suli maannamut. Joo, soorlu kampi siulleq. Imaattarnikuugaluarpoq aamma teknisk timeout. Aamma massakkut maanna atugaanngillat taakkua teknisk timeout taaneqartartut. 12-7. Suli aallartitsisuuvoq Claus Egede. Måli marluinnanngornikuugaluarami. Massakkut tallimarsuanngorpoq. Suu. Volleyballimik aamma taamatut illersorniarnermi immaqa forsvar taama. Inissisimaffiit aalajangersimasuugajuttarput. Inatsiseqarput tamakku tamarmik. Taamaammat itinerusumik tamakku eqqartorumaarpagut immaqa kingusinnerusukkut. Eqqartugassarpassuupput. Isikkamini annaakkaluarpaa periataarnermi. Tassa volleyballi aamma nuannequtaa. Soorunami aallartitsissaagut patillugu. Kisianni taava timi tamarmi atorneqarsinnaagami. Tassani aamma volleyballimik nuannequtaasarpoq. Timi niaqoq. Tamarmi timi atorneqarsinnaagami. Kisianni soorunami ataasiaannaq attorlugu. Marloriaat attoqqusaanngillat. Eqqissiivilluni torrallallugu aallartippaa. Nummer 1, qanoq ateqarneq. Nummer 1, Julian Napaattoq. Qanoq taasarneq. Napatoq. Taamaallaat immaqa Napaattoq. Ai, angeqassuaq pajaani asserpaa. Takun. Ammut. Saa torrak. Nuannarisimassavaa asserami. Aamma. Nutaraarpasippoq. Suu, takuss. Oorta taanna. Assorsuaq pikkorik. Isikkua inuusuppaseqaaq. Kivitsisartuaq pikkorik. Teknikkiittupilu TVK-mi aamma kivitsisartuaq. Ai. Assorsuaq nuannerput pissanganaq malinnaaffiginissai. Nuanningaarmata qungujulaa. Oi! Tassa taanna pajuk nummer 8. Akkajuk Mathæussen. Soorlumi aatsaat atia takullugu. Assaap pikkorik. Massakkut aallartitsissaaq. 11-16 TVK-mut. 15-11 GSS-imut. Aalassarik ukua aamma. Suu. TVK-miut. Assa. Tupinnanngilaq aamma atorluaqattaaramikku. Suu. Aamma torrallaasaqattaarami. Akkajuk. Sakkortoq. Aamma TVK-miut oqaluttoqaleriarutta oqaluttuarilluarsinnaassavai. Suu. Imaassinnaavoq allani illoqarfinni misilittagaqartut imaluunniit taanna pikkoripput assut. Aap. 18-12 GSS-imut. Uani takusinnaavarsi arriillisinnerani arsaq isertoq. Nalinginnaasumik aamma atorneqartarnikuupput linjevogter. Aap. Titarnerni nakkutilliisut dommerit ikiorlugit isernersoq, aninersoq, sussannersoq, antini attorneq tamakkuninnga ikiuut. Kisianni aali taanna immaqa aatsaat atorneqassaaq semifinalimi, finalinilu. Aap. Soorlu taava langbanertoqalerpoq. Kisianni taava dommerigut pikkorik. Ila, nuann. Assut. Aqutsilluaqaat. Malunnarpoq atorluarsuataarpaa nummer 8. TVK-mut. Saassussinermi tunisaqattaarpaa. 14-18. TVK aallartitsilerpoq. Nummer 4. Mutti Poulsen. GSS-imi iluatsippaat. Pilutaq. Suu, sungiusimaqqissaaramiuk aamma imminnut ukiorpassuit. Inoqanngitsumut inissippaa. Immaqa qulaaninngaanniit isikeqqaariarlugu. Suu. Suna, inga inoqarpasinngilaq. Nuanneq, tunniunneqartoq ajoraluaraangalluunniit. Suu. Illuinnarmini. Suu. Tassa ajunngitsumik aamma tunniuttaramik. Alutornaq. Assut pikkoripput aamma. Teknikkigik. Takusinnaavara aamma Mikael GSS kivitsisua anisimasoq. Isersimavoq Nathan. Aamma taanna inuusuttoq AV-miittarnikuugunarpoq. Inuusuttoq pissanganaq malinnaaffiginissaa aamma. Kivitsisartutut atorpaat massakkut. Allaffigiteriataartunga Akkajuguna eqqartoriaratsigu. Akkajuk 2019-imigooq meeranngulluni ilaasimavoq. Torrak. Taava aatsaat ilaaqqittut immaqa TVK-kkut. Pikkoreqaaq assut. Qujanaq paasitikkatsigu. Ilumut. Tassa 22-14. Sukkaannaq. Sættit pingasut naariaannanngulerunarput. Suu. Nuannaartorinitseqalereerpoq. Akkajuk uanga nuannaartorsuataarpoq. Torrak. Kisimiilluni assigiisumajuvoq. Suu. Mikinerungaatsiaraluarluni. Asserpa. Suu. Ilai misiliinngitsoorpasipput. GSS-imiittut taava TVK-miittut tamakkerlutik misiliipput. Suu. Uani unammineq siullermik. Kivitsisartupajuvoq aamma GSS-imi taanna isertut naat aamma teknikki. Pikkorik. Aggressivilluni tunioraa. 24-14, tassa pointinnakkunik kampi ajugaassavaat 3-0-imik. Ui. Tassa ajugaapput GSS 3-0-imik. Sætsit pingasut ajugaaffigivaat. Maanngaanniillu pilluaqquagut. Taava dommerit aamma akisussaaffigivaat arsarluarnerpaamik toqqaanissartik. Første dommer, anden dommerillu kampimi kissassernermi aallartilernermi nakkutigisassarivaat. Taakkunanilu aalajangiisussaassapput kina arsarluarnerpaat toqqarnerlugu. Immaqa maanngaanniit eqqoriaasalerutta. Siulleq sætti ajugaaneqarsimavoq 25-10, anden sættimi 25-18, tredje sættimi 25-14. Unammineq torrak kisissimavaa aamma ugguuna, 47 minutsimik sivisussuseqarsimavoq. Torrak, torrak. Ilumut. Nå, taannaana eqqaaleriga arsarluarnerpaamik toqqaasartut. Kampi aallartinnginnerani kissassernerminngaanniit aallartittarnera. Tassa baanimut iseraanni tassami. Volleyboldip aallaavigivaa ataqqeqatigiinneq tassa ileqqorissumik kusanartumik ingerlanissaa anguniarneqartarpoq. Taamaasilluni baanimut isernermi maluginiarneqalertarpoq. Kina pissuserissaarpa. Kina tassami taamatut unamminermilu ingerlatitsinermi aamma maluginiarneqartarpoq. Taamaasillutik isumaqatigiissapput kina toqqassanerlugu ullumi. Nå, uangaana una kampimi eqqaasara. TVK-mi sungiusaasuat oqaluttuimaartut arlaannik. Sunaaffa Julian Napa, taanna oqaluttuimaartoq. Ateeriikkami. Aa, suu, torrak, pissanganaq. Immaqa tunumiusut oqalutsikkutsigit. Nuanneq taamatut piumasoqartoq. Sapinngisamik piumasoqartillugu oqalutsitsisarumaarpugut. Kisianni aalajangersimasukkannertussaapput oqaluttut. Massakkut taaneqalerpoq kina. Ja. Arsarluarnerpaat. Naammassivoq. GSS TVK-mut ajugaavoq 3-0. Arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq TVK-mi nummer 8. Ja, Akkajuk Mathiassen. Takutitsilluaqigami aamma. Ii. Maanngaanniit pilluaqquarput. Akkajuk Mathiassen. Pilluarit. Nuann. Imerpinnappoq. Aap. Aamma GSS-ermiut paarlakaallualaaramik. Suu. Nalunarluni kerliusinnaanersut. Suu. Taava ukua akerai. Qanoq. Akeraal unammilluarlutik. Suu. Aamma isersimaannaavillunilu Akkajuk. Aamma takutitsilluarsuataarpoq. Suu. Aamma isinnik. Pikkoreqaaq assut. Nuann. Torrak. Uanga qujavunga. Uangattaaq qujanarujussuaq aallakaatitsinitsinnut. Tulliullugu takutinneqarumaarput arnat. Tassani kikkut oqaluttuussanersut paasitinneqarumaarput aallarteriarpat. Qujanarujussuaq. Uangalu qujan.